آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله. Әйтеп үтүебезчә, шулай итеп, имандың нигезе Аллаһ Тәгаләгә ышану, фәрештәләргә ышану, китаптарга ышану, пайгамбәрләргә ышану, кыямәт көненә ышану һәм тәкъдиргә ышану. Артабан без һүҙебеҙҙе иң беренсе мөһим булган әйбер ул Аллаһ Тәгаләгә ышанудан башлайбыҙ. Аллаһ Тәгаләгә ышануҙы ғәрәп телендә тәүхид дигән һүҙ менән дә атайҙар. Ягъни нимә һуң ул тәүхид? Тәүхид дигәндә иң беренсе без унда вахид һүҙен күрәбеҙ, ягъни ул бер дигән һүҙ менән бәйле. Һәм Аллаһ Тәгалә ышану дигәндә иң беренсе нигеҙ булып торған әйбер ул Аллаһ Тәгаләнең барлығына һәм берлегенә ышану. Шуңа күрә лә тәүхид дигән һүҙҙә менә шул вахид дигән бер дигән һүҙҙе алғандар. Без белеүебеҙсә, хатта тәүге мосолмандар ислам дине тураһында бик әҙ белһәләр дә, әле ул ваҡытта Мөхәммәд пайғамбар уларға тулыһынса Ҡөрьәнде төшөрөлөп бөтмәү сәбәпле еткермәгән дә булғандыр. Бәлким ислам дине тураһында күп мәғлүмәт бирмәгән дә булғандыр. Әммә улар әйтеүе буйынса, без белгән иң төп һүҙҙәрҙең береһе ул вахид һүҙе инде, ягъни берәү. Аллаһ Тәгалә бар һәм ул берәү. Тәүхид дигән һүҙҙе, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышаныу, уның барлығына, берлегенә ышаныуҙы ике юнәлештә ҡарайҙар. Беренсеһе ул беҙҙең тәүхид ар-рубубия. Был һүҙ беҙҙең Раб һүҙенән. Без әйтәбеҙ башҡорт телендә лә «Эй Раббым, я Раббым» тип өндәшәбеҙ. Менә шул Раб дигән һүҙ ғәрәп телендә хужа дигән мәғәнә белдерә. Һәм иң беренсе кеше, әлбиттә, ул Аллаһ Тәгаләне хужа булараҡ таный. Был донъяны барлыҡҡа килтергән, был донъя менән идара иткән, барлыҡ әйберҙәр менән идара иткән ул Аллаһ Тәгалә. Быны күптәр таный. Хатта Мөхәммәд пайғамбар ваҡытында Мөхәммәд пайғамбарға ҡаршы булған, уны үҙенең тыуған ҡалаһы Мәккәнән ҡыуып сығарған, Ҡорайшит ҡәбиләһенән булған мөшриктәр ҙә аңлағандар. Был күктәрҙе, был ерҙәрҙе Аллаһ Тәгалә яратҡан тигәндәр. Әммә улар ислам динен ҡабул итмәгәндәр. Улар Аллаһ Тәгалә менән бер рәттән башҡа төрлө һындарға, путтарға табынғандар. Менә шуға күрә лә иң беренсе Аллаһ Тәгаләнең был донъяға хужа булыуын беҙҙең күп кешеләр таный. Ҡайһы бер ғалимдар әйтә, уны бөтә булған кешеләр дә таный. Тик ҡайһы берҙәре уны йәшерә генә, төрлө сәбәптәр менән. Һәм әлбиттә бында иң төп сәбәп ул кешенең тәкәбберлеге. Кеше үҙенең тәкәбберлеге арҡаһында Аллаһ Тәгаләнең был донъяның хужаһы булыуын йәшерә. Һәм шуға күрә лә әйткәндәй, беҙҙең телебеҙҙә борон-борондан ышанмаған кешеләргә кафыр дигән һүҙҙе ҡулланалар. Кафыр. Кафыр дигән һүҙгә килгәндә, телсе ғалимдар әйтә, ул кафыр дигән һүҙҙең мәғәнәһе йәшереү дигән ҡылымдан килеп сыға. Ягъни кафир, я булмаһа кафыр, ышанмаған кеше тип әйтәбеҙ, ул үҙенең иманын йәшергән генә кеше. Ул ышанмай түгел, ул тик иманын йәшерә. Ни сәбәпле? Үҙенең тәкәбберлеге сәбәпле. Шуға күрә лә әйтеүебеҙсә, иң беренсе менә шул Аллаһ Тәгаләнең был донъяға хужа булғанын, был донъяны идара иткәнен барлыҡ кешеләр дә таный. Әммә ҡайһы бер кешеләр үҙҙәренең тәкәбберлеге арҡаһында уны йәшерәләр. Икенсе өлөшкә килгәндә тәүхидте шулай уҡ тәүхидул улухия тип атайҙар. Тәүхидул улухия ул Аллаһ Тәгаләне хужа тип кенә таныу түгел, Аллаһ Тәгалә ҡушҡандарҙы үтәү, Аллаһ Тәгаләгә ғибәҙәт ҡылыу. Һәм менә бында төп әйбер ғибәҙәт ҡылыу. Аллаһ Тәгалә Ҡур'ан Кәримдә әйтә: «Вәмә халаҡтул джинна вәл инса илля лиябудун». Мин кешеләрҙе һәм шул иҫәптән ендәрҙе лә миңә тик ғибәҙәт ҡылһындар өсөн генә яраттым. Илля тигән һүҙҙе ҡуллана Аллаһ Тәгалә, ягъни тик шуның өсөн генә, башҡа әйберҙәр юҡ. Ягъни шунан ҡарап әйтәбеҙ инде, был донъялағы кешенең төп вазифаһы, төп маҡсаты Аллаһ Тәгаләгә ғибәҙәт ҡылыу. Әммә ҡайһы бер саҡта беҙ ғибәҙәт дигән һүҙҙе дөрөҫ аңламау сәбәпле кешеләр динде лә тулыһынса дөрөҫ аңламау ихтимал. Ғибәҙәт ул ни бары намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, хаж ҡылыу, зәкәт түләү генә түгел, ә кешенең бөтә тулыһынса йәшәү рәүеше. Әле беҙ телгә алған намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, зәкәт түләү, хаж ҡылыу улар ислам диненең нигеҙе. Ислам дине тап шул нигеҙҙә тора. Шуға күрә лә уларһыҙ беҙ динебеҙҙе күҙ алдына бөтөнләй килтерә алмайбыҙ. Бына ғибәҙәт дигән һүҙгә ҡайһы бер ғалимдар шундай аңлатма бирә. Ғибәҙәт ул Аллаһ Тәгалә яратҡан һәм Аллаһ Тәгалә ҡабул иткән барлыҡ эштәр. Шуға күрә лә кеше үҙенең һәр бер минутын, һәр бер фиғелен, һәр бер ҡылығын
ғибадәткә әйләндерә ала. Тик буның өсөн шарттар бар, әлбиттә. Иң беренче шарт, кеше ошо эшен ул изге ният менән, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен башкарырга тиеш, беренчедән. Икенче шарт, әлбиттә, ошо әйберҙәр безнең шариғатыбыҙҙа булырга тиеш. Әгәр дә инде ошо ике шарттың береһе үтәлмәһә, ул безнең ғибадәт булмай. Әгәр дә кеше ниндәйҙер яҡшы эште, мәсәлән, шул уҡ намаҙ уҡыуҙы, я булмаһа ураҙа тотоуҙы, шариғатыбыҙҙа булған, беҙгә ҡушылған әйберҙе дөрөҫ булмаған ниәт менән башҡарһа, ул ғибадәткә һаналмай. Мәсәлән, кешеләр мине маҡтаһындар әле, кешеләр араһында абруй тотайым, шул кешегә мин шуны иҫбат итәйем тип, ул ураҙа тотһа, я булмаһа намаҙ уҡыһа, я булмаһа был кеше шул тиклем йомарт, шул тиклем бай дип уйлаһындар өсөн, садаҡа таратһа мохтаж кешеләр өсөн, был ғибадәттә булыуҙан туҡтай. Әммә шариғат буйынса, ысынында ла был әйберҙәр ғибадәткә ингән кеүек, әммә ниәте дөрөҫ түгел. Һәм киреһенсә, әгәр дә кеше ниндәйҙер яҡшы ниәт менән, әммә шариғатта булмаған әйберҙе үтә икән, башҡара икән, шулай уҡ был дөрөҫ түгел. Шариғатта тыйылған, я ғөмүмән булмаған әйберҙе изге ниәт менән башҡарыу ҙа беҙҙең динебеҙҙә ғибадәт тип һаналмай. Шуға күрә лә тәүхид улухия тигән ваҡытта, ягъни Аллаһ Тәгаләне беҙ үҙебеҙҙең ғибадәт ҡыла торған Аллабыҙ итеп күрәбеҙ икән, бында иң беренсе беҙ уға менә шул ғибадәттең нимә икәнен аңлап, Аллаһ Тәгаләгә ғибадәт ҡылырға тейешбеҙҙер. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.